oro phaimani, nok huk thangmani, jaga jumi thangmani, bagan thangmani, rang maya hwnwi rang chwngno khoti puron phano rwdi hwnwi chwng oro phaiwi tongo. Haikhe tabuk swk jora kuno obo hai norok je lahar kasukmani kebo phai norok bai kok sabai sabai? Kebo phaiya chini thani o. Tabuk tei tam nai hai khe norok tabuk kebo se norok bai malai khe ba kebo se norok bai tini phaiya khe norok bobo hai khe lama kathang. Bo borok phaiya hinkhe chwng oro hai tini salsa tongnai. Hai bwkhao khakaima tongnai chwng jotono. Tabuk swk jora khoksa puisa phano ma da man? Ani nok bwswk kwrwi kha, bagan bo kwrwi kha, saro char kani se bagan bo thangjak. Ang sapai thangmani nok bo thung thangpaiya, ang bo aswk. Bo jaga bo rangma phusi chwng, jeswk chwng rangma phusi borok tongma. Hai bo se, hai sasi rang kisi sasa kisi nokni rogwi se. Chwng boro jaga tak thangnai, bono se upai khaiwi saphai bai di. Ang khini oro chwng joto no kuthum laiwi tongo. Haikhe je o nini tabuk khoti wngmani bwswk lakh rok ni nini nukhungo khoti? Chini aswk rok twi hi sawi se manliya. Tongjaknai bo thango ha, bagan bo thango ha, hinkhe aswk rok twi ani tei mungsa se kwrwi kha. Haikhe thango. Agi tosi phai phuru sul phai tei kisa kom khe khaio, hwnwi tabuk thung thango ha. Tei aswk manwi hi sa manliya. Je tini tosil rok sui kalangmani, abo swk najakliya, abo swk teibo bara najak. Ai, teibo bara najak. Kolsa phano kwrwi kha. Tei thangnwi thangthang se tong sio bagan thangsi. Nok to solok no. Hwnkhe boro jaga chwng thangsinai. Tak to ruk di songwi tong ha. Chwng boro thangsinai. Aro government ni bisingtwi khoksa khoknwi phano rang rw. Khoksa khoknwi mamani 2 lakh. Mamani twma khainai bono. Aswk bai do tei malai ya. Bono notice khai phai do. Notice khai thang. Bar bar khai phai. Bosi. Nini notice o bwswk jaga tong, bwswk jaga ni rang? Notice o no 2 lakh phaijak do. Hwnkhe ta hai hai no khai bagan ni phaiwi thangna se. Bono hwnkhe no inquiry line bai thang le khawi thang to se. Hai phano notice se se sok phaiya hwnkhe tamo khaina. Nini jaga ni dam rijak kha naki khoti ni dam rijak kha o 2 lakh? O nok ni ba, nok ni khoti hinwi rojak mani. 2 lakh. Jaga ni rang mani. Jaga ni rang mani. Buphuru rogo rwnai? Bono swngmani no SDM o thangdi. Ang ni aphusu no phone bai call khai to swngma. Hai phano chwng samaya, o SDM thangdi. SDM to application o si to sile ni kori khai phaiya hanam le, ani bagan o lekha bo bar bar thango hanam le. Hwnkhe notice bo phai yang na ani borok to jai tongma. Hwnkhe nokni sudu 2 lakh kaisa se. Hwnkhe ang aswk bai de, bahai khe ang borok jaga paiwi, borok ang thangsinai do. Nwng tongmani nok thai phao da? Bo bo bagan bo to phalaijak bo. Abono kaya tei kwrwng khai nini nok mane kwrwi kha ani, kwrwi kha. Hani mangmani ang bahai khe bosi tongsinai. Ang upai sadi ang sai ka ba.